Laisa sukha. Sal bwswk laisa nakha no oro ration bodol male? 5 din. 5 din waisa no mangko bai malai phai da? Malai phai ge. Bo no mangsi. Daily ni bodol, hingke bo sao, mairum sok paiya kho, muti dino kho phainai sok painai hinwi sao, haiphano sok paiya. Ang swkango December mas ni hoite swkang ang 4 mas phonto mairum maya, char panch bar mas laisugo. Haiphano mairum kwrwi rok wng thango, hingke muti dino phaidi hingke a dino khai bodo dogarok phiyokjakya, atirok mang, atirok mang, char panch bar phaiphano se malangya wng thango. Pura 4 mas pura ang mairum malangya, nono tei bwskang mas ni hoite khai full rohornai hinwi ekdin salsa ang bosta kotorma twi phaikha. Haiphano a dino ang mairum malangya, 1 mas ni se mairum malango a dino. Aphuru nwng sa saka sikang no masa full no rina kok mai ta sasan kha nwng bongno? Aphuru khe bo achuk ya rok wng thango, tei kunu borok no achuk ri tonigo. Oh, nwng mo ration dealer mung khe tam kha? Bolobodro. Bo no tini kok no phone khaikhe phaidi hinwi? Tini kuno phone khaiya, ang to phone bo twi jai, oro kwbangma chwla rok phone gwnang, phone khaikha, oro chwla rok tongnai rok phone bini switch off mangsi switch khulokya. Abo hai. Mo tini phana kok mo tini phana phano ko ta mairum kwrwi wngwi mairum ni nana thang bo phas phaiya tabuk. Sal bwswk romwi bo atwi khai sai no khai. Wngkhe te 4-5 din dhore no bo somano hoite je phayakmani doga boddo namangsi. Mo Bolobodro ontoto iko je phayung phaimani, bo je phayung phaimani, mono mane thik moto khai mas maya ration mairum. Public bo do je hoi hore ni khai phayo thango, laisugo phayo, ati khai mano ma thanayo, ketin do khai som kwrwi, dal kwrwi, chini kwrwi, mano tomro khai abo maya, abo mungsa mano mungsa maya ati wng. Hwnkhe ta bini bagwi nok tam khaina, je oro phai bo khulokya mairum riya wng tongo. Chwng khai naio public borok khai chwng kaham khai manthung. Chwng chini manthai chwng mana nangnai. Time to time mana nangnai. O, tei phainai mas oro bo hai riya khe nok bini bagwi tam, bong tam action nang dealer ni mungwi? Abo wngkhe chwng oro DM rok bai phano thangwi chwng ma wngkha kha. DM office o phano thanai nangnai kagoj o kaisa bo khaiwi silaiwi, kagoj o silaiwi DM office o ma thanai. Nwng mo jagani mung khe? Rabicharan Chowpara. Bo ponchayat o kwlai? Haricharan Chowpara. Bo ponchayat o kwlai? Mo Purba Rajnagar. Ration number 1. Bura rok phaio je o, je free mairung simi bo ri horo. Te rang bai maya. Tini 24 tarik wng thangkha. Tak bo bini oro kerosene tongkhai som kwrwi, som tongkhai kerosene kwrwi, mairung kwrwi amo hingnai. Borok hakchalni tongo. Phaiwi kiphilo. Tabuk bai borok waitham, waibrwi, waiborok wngkha. O mairungno malangya. Borok to chana bagwi se oro phaio. O phal nok wngkhe sorkari ni manthai hinkhai kwbangma borok ni sep tongo. Khongnwi bai malango hinwi phaimani. A khongnwi bai malangya wngwi dukan rogo paiwi borok. Tabuk puisa kwrwi wngwi kha. Haini bagwino mo dealer no hino bo. Chwng hinlaio. Bo boptijat borok. Balukha bo. Bini bwsa cherai phuru se borok dealer. Kai paikha. Bini o tongmung no tabuk khibiya. Sal bwswk romwi bo hai khe tonjakha? Bo omora so bo hai maso 10 din khuluk khe tei 20 din khuluk ya. Tarik tongo watwi no, iko time no bahai no hai wngbo. Bini obo hai tongmung hinkhai bahai khe chanai oroni borok je ur bura borse tongo ta khai bono chajak ya wngwi omo hai khai mo ma kok ma salai khe kuthumwi. Ta bini bagwi DM, SDM tamo kok kwchang song? Bini bagwi hinkhe ta kwrak nai mwthang khe bono podai khe kaisa ma swnamnai, bono nornai, a kok ma salai nai ja. Abo khoroksa bai kwbangma borok khai. Bo daily da mo hai khe mairung kwrwi, omo kwrwi sai tongo. Rio, saltham, salsa rikhai sal, tei salsa riya. Bosta sainai, saitham twi phaiya no, boni bo. Tei kiphil thangani biyang bo.